Nyepok kajong dul muti. Nih, dul muti sama puluh nyepok kajong. Emang nih kuti harus ngajong. Harus ngajong. Sikam semua. Yo, ini masalahnya lagi tersepok sih ya. Masalah oleh kini ki agak nyepok kajong atau muat nak. Ya agak sembarangan kajong. Oh, kecil ga. Lapa kau nyak kan ke asisten jejak calon kajong nah. Lapa yang selesai. Ngusung ya cincin wah. Ditunggang wah. Ditunggang mone. Nah. Mudah nyepok kajong sa. Tidak oleh ganta ki si agak bahasane si nyepok. Si ngerti keadaan. Iya dong ngerti keadaan. Nasi pertama. Nasi pertama. Kedua kali mone si soleh. Nasi soleh. Hane Rasulullah ketika niku agak nyepok. Itu si soleh mana? Bener poin mana niku. Soleh ha. Yo. Si soleh lah. Kain ngajung ke si soleh. Lawangan. Hane Rasulullah ketika niku nyepok kajong si pertama kaya. Kaya. Keren. Anjuran si pertama di kaya. Hane Rasulullah. Kedua. Kedua. Sekop. Sekop. Ketelu ne jak keturunan ne silau. Ya kan? Oh, iya doh. Kemudian jak agama ne. Nah, gede agama ne ya taat. Ya taat. Ya disebut soleha. Soleha. Yang soleh. Jadi kini kita nyepok soleh ne. Susah. Jadi ke gawanya asisten gue. Tipe si soleh. Tentu soleh. Jama Bang Pira siapa yang bergabung sama bergabung ya. Bang Pira nya pernah komen dia gawo. Ya doh, aduh gua api yo. Ki kam ngelia gawo, mak komen udah aduh gua iwasin sudah lah. Lain iwasin kak ko. Uli bahasan tepedak. Iwa pedak na sama nangko, iwasin pedak. Tepedak kidang mak cawa. Memang iwasin iwasin rejo. Iwasin pedak buat. Iya tuh pedak, kita mah ngisi. Mau ngisi. Apa Bang Pira kan minggu je? Ya weekend mau nih kodo, yo. Injune muat, dia nih senangon ja. Ya kom pandai lah. Heeh. Senangon ja, injune ja lagi kam tumbai lagi sana ya nih kira nih minggu deh. Heeh. Gua gawo aja makan tumbai. Dang medok pira, dang medok pira. Anjok nih minggu je mau nih sa dibingi. Dibingi sa pedem lagi. Aduh nengis sana kekapuan di luar wow hati kam tersiksa tersiksa sana sa makanya di luar sana langsung gua sing ngurang lah pira pira hingga nyambang om dedem lili dilihat nebak kam kok lagi pedom cuma pergi kami sabah ya ya ayo sakit becong Kira ngendala bentuk ketine tenawaine ulun tua kam tumbai. Jadi andine tawaine api bahasane ulun tua kam tumbai tian keras juga lain uli tian mak saya. Lain mak saya. Aja tak asa ku ganta. Asa ku ganta. Kepapun keadaan kam kam gantanya kadu tetap bertahan biasa biasa. Sesaki api sih oke anjing. Masaki. Nah. Hiduplah dengan kesenangan. Syukuri apa yang ada. Apa adanya. Apa adanya. La in sakartum la azidannakum wa la in kafartum inna azabila sadid. Si bahaya Yahudi la sadid. Jadi saya bahasa sadid. Ya. Kan dia ketemu ketimadani la sadid. Nah. Bangi inilah. Nah. Kena bahasanya dia pekos nah. Sangatlah pekos. Ngeri-ngeri cuti. Ngeri-ngeri kepar nah. Kayak pahalik bah. Kep. Kep. It's the motherfucking Eagle Double G.